Okay. Atong yata yung pagampo ni Pastor Tata no sa birthday ni Mama. Nagpasalamat sa iyang birthday. Yatang yatag. Sige. Ada si Kulantan. Siupod. Ginawa ko. Hello, yo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Birthday to you. Ingat, nampo nga, nampo. Yana. Sila doon, dugaan namin dana. Wala na si Sinapia dito. Ikaw lagi. Mahaw. Sige, sige, mangaon, mangaon, mangaon. Mga nagampo ang tata. Lah, yabo. Ang ligo tadi aron no. Bisa na jiban na, ginuktok mo na. Sige na,